saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya Mũtongoi TV, ũmũnthĩ twĩ wa thanthatũ wa matukũ 21, mweinĩ wa 12, mwakanĩ wa 2024, nĩthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Faith Nthenya, na nĩkũetea maũvoo nĩ nake Teresia Mwende kwa nzĩa ya meko, ĩndĩ twambe ũkwata amwe ala tũkũmbanĩsye kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo Musyoka kũweta ndekwata mbau Kenya Kwanza, aiweta IEBC yaema kũseũvw'a akambĩĩsya maandamano. Mũyumbe Ngusya Ngũna easya nũkũkwata Gachagua mbau Akamba meyandĩkĩthye makũnĩe Kalonzo kula ũsakũaninĩ ũkĩte. Syana itatũ ila syetaniw'e kĩsakinĩ kya Mukuru kwa Njenga kũendeea kũmanthĩwa andũ ma kwoo. Na ene nthĩ kũkũlw'a masũvĩe syana syoo kavindanĩ kala syathi ũkanganĩ kũtuvĩa. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ twĩambĩlĩlya maũvoo nĩ kana ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩwaweta kana meendeea kwĩkala ngalĩkonĩ ya mwene nthĩ, aiweta kana mayĩsa ũlika ũtongoinĩ wa Kenya Kwanza. Kalonzo nĩwatũla mũtĩ President William Ruto kwa kũsakũa maminista eũ ĩtina wa mĩthenya mĩvũthũ akomana na ũla ũnaĩ President wa Kenya Uhuru Muigai Kenyatta. Kalonzo nĩwathingĩlĩĩla vata wa kũseũvya nzama nzaũ ya ũsakũani IEBC, aiweta yethĩwa ĩtĩ nzeũvye twĩvika mwei wa katatũ mwakanĩ ũendete akambĩĩsya maandamano ĩseũvw'e. Joseph Kĩtheka ena ĩlivoti mbeange. Mko tayari? Mko tayari? Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya kũtũnga mũvea vaa mũsyĩnĩ wa Masaũ, Kalonzo nĩwatangaasa kana mo meendeea ĩkala vakuvĩ na mwene nthĩ na mayĩsa ũlulutĩka o na vanini kũlika ũkalĩko wa serikali, vala wooneka aitũla mũtĩ vanene ĩtambya ya President Ruto ya kũsakũa amwe ma maminista eũ kũlika silikalĩnĩ yake mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa kũkomana na ũla ũnatũaa e President wa nthĩ ĩĩ Uhuru Kenyatta. Mimi nimeamua na wenzangu, mmoja wao baba yao, tutakuwa upande wa wananchi wa Kenya. Mnatuunga mkono? Wangapi wanatuunga mkono? Nataka tuone. So you are either a compromised leader or a leader listening to the people. And it is very costly to be a leader. The easiest thing for me, if I wanted to be comfortable, ni kusema, "Ndugu yangu William Ruto, nimekuja. Na nisaidie na mimi Wakamba watatu wanne waingie kwa serikali." What will I have done? Sold the conscience and the soul of the country at forming bread-based or blood-based coalition. I want you to know the latest effort ni Ruto kujiconsolidate. Kama kina Kagwe thought they were going to get interior, wamepatiwa mambo ya vaccination ya mbuzi na ng'ombe. Na huku Wanakenya wanasema, "Hakuna mambo ya kuchanja. Kwanza wenyewe wajidunge kabla ya kuja kudunga ng'ombe zetu." Nĩwathingĩla ĩngĩ mũũngamo wake wa kwenda nzama nzaũ ya IEBC ĩseũvw'e mĩtũkĩ, na yĩtha ĩtevo vaivika mwaka tũendete mwei wa katatũ, ndelea ũlika ĩngĩ maandamanonĩ kũmĩtya. Nimesema mwanzoni wa mwaka, kama IEBC haitawekwa in place, because ni hatari kuwa na nchi ambayo haina tume ya kusimamia uchaguzi. Yule Chebukati aliondoka, na tangu wakati huo ni mahakama. Ikiwa ni Doctor Koki Muli, alishinda mahakama. Kwa sababu alionekana huyu mtu pengine kutoka Azimio. Naona sasa Professor Oloo, Adams Oloo, aliyekuwa mwenzake kwa upande wa ODM, sasa tumeona amekuwa appointed advisor wa Ruto. Confusion everywhere. Confusion. So we demand immediate establishment of the panel that is going to select commissioner, and I say by the end of March, kama hakuna IEBC, mimi naenda maandamano. Tutaenda, wangapi wanasema tutaenda maandamano? Kavindanĩ kau nĩwatũla mũtĩ ĩmwe ya mĩlati ĩla ĩnaetiwe nĩ silikalĩ ya Ruto ta mũtalatala wa kũĩva fees sukulunĩ sya university, ũla wawetete ũvinyĩĩe asyai mũno kwĩ vo kũete walany'o wa kũtonya indo ndawa, aiweta mo ta ũlei ta maũngamĩte vyũ kũleana naw'o nũndũ ti walany'o mũseo kwa mwene nthĩ. Kusema this model of funding chuo kikuu, elimu ya watoto ilikuwa sasa imesalia kwa matajiri. Mtoto wa maskini hawezi kwenda kusoma university anymore. Inaitwa funding model. It has been found unconstitutional. Therefore, I advise Kenya Kwanza, go back to Higher Education Loans Board. Usiharibu watoto. Wacheni na hii maneno ya SHA na SHIF. Watu wanakufa mahospitali, hakuna madawa. Wachaneni na ukora. This SHA and SHIF ni maana ya yule Adani ambaye mimi mwenyewe nilienda kwa mahakama, tukasema we will not allow our crucial infrastructure kama an international airport kumilikiwa na watu binafsi. That is compromising national security. Nikaenda kwa mahakama. Tukiendelea mahakama, yule Adani akapatikana, kumbe yeye ni muongo. Kumbe yeye kazi yake ni kuonga maserikali, serikali kila mahali. Eatĩanĩte na ũla waĩ ngavana wa Kiambu, Ferdinand Waititu, seneta wa Kitui Kĩyũ Wambua, ũla wa Masakũ Kavindu wa Mũthama, katĩ wa ndongoi ingĩ. Joseph Kĩtheka ngĩlivotia vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Nĩ mũvea mũno, Joseph Kĩtheka. Na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana syana itatũ kwa masyĩtwa Dennis Musyoki wa myaka 13, Samuel Wambua wa myaka 12 na Nicholas Wambua wa myaka 11, na ala metaaniwe kuma kĩsakinĩ kya Mukuru kwa Njenga nĩ andũ ma ngoo ya ũlau na manengeleanĩlw'a kĩsesenĩ kya kũsũvĩa syana kya The Next kĩla kĩ Limuru, na ĩtina mathamĩĩw'a kĩsesenĩ kĩngĩ kya kũsũvĩa syana kya Maisha Mema Limuru, vala methĩĩtwe mayĩkala maendee na kũtetheew'a kũmantha andũ moo kuma mwakanĩ wa 2019 mweinĩ wa kelĩ. Daniel Mwongela ena ĩlivoti mbeange. Nĩ ũtanu wa kĩla mũndũ kũmanya umo wake, andũ moo, ĩndĩ Dennis, Nicholas, ũndũ ũmwe na Samuel, kuma mwakanĩ wa 2019, methĩĩtwe maendee na kũmantha andũ moo kwa kĩthito, ĩndĩ kũvikĩa o na ũmũnthĩ mayaamona. Syana ii itatũ, ila syĩkwatĩw'a kana umo wasyo nĩ kauntinĩ ya Masakũ, syoosiwe mũsyĩnĩ wa Ilovi, Mukuru kwa Njenga, syĩkala mĩtaanĩ na syatwawa kĩsesenĩ kya volisi, vala ĩtina syanengeanĩlw'e kĩsesenĩ kya Maisha Mema, na syĩthĩĩtwe syĩkala vu na kũtetheew'a kũmantha andũ ma mũsyĩ woo. Na kwĩanana na mũsũvĩi wasyo, Lilian Kamau, kwa ĩvinda yĩmwe nĩsyalilikanile kana syatiiwe nĩ nyinya woo mĩtaanĩ ĩsu ya Ilovi kwa itumi ila itaamanyĩka o na kwĩ ũmũnthĩ. And I've come all the way from Limuru to Machakos County in the aim of tracing for relatives of these three boys that I have here. On my left hand side, I have Dennis Musyoki. I have Nicholas, who is the youngest, and I have Sammy, who is the second born. And we've stayed with these boys from 2019 February, whereby we have been assisting them with the basic things, and we have also been educating them. And backdating to their story, these boys were living in Mukuru kwa Njenga, whereby they were rescued by a good Samaritan. Their mom had left them in the house, and then the good Samaritan took the step because they were abandoned there. She took them to the police. Then the police, because they couldn't house them, they took them to another home called The Nest. The Nest is also in Limuru. It houses children of imprisoned parents. But now these ones, their mother was not imprisoned. And then they couldn't, The Nest offers a temporary placement for kids. Now they reached out to Maisha Mema, whereby we give a more permanent placing for children. And that is how they came to our place. We have been staying with them. Yu meenda ene nthĩ ma Masakũ matetheesye kũmanya na kũmantha andũ ala mailene na syana ithi, mew'ĩte kana nũndũ wa ũtany'a etha syana ithi nĩsiũkwata andũ moo, o na kũmanya inyia woo aendie nakũ. We all know the best place that a child can grow in is a family, and with the relatives, with parents, or even with or without parents, the relatives can also be their guardians and they can stay with them. So with us, that is why we are trying to see if we can trace and we can do a successful tracing, that we can reintegrate these kids to their relatives or their family. Yu syana ii itatũ siendee na kwĩkala mũsyĩnĩ wa ũsũvĩa syana, kana children's home, ya Maisha Mema, kĩla kĩ Limuru, vala methĩĩtwe mayĩkala kuma mwakanĩ wa 2019, mena wĩkwatyo wa kana ĩvindanĩ yĩmwe nĩmatonya kũsyokeanĩa na mĩsyĩ yoo. Just the other day as we were coming this side, I don't know if it's because we were coming to Machakos, Dennis mentioned about Machakos, but anything else to do with the Machakos, nothing. So I tend to think maybe he thought because we are coming to Machakos, maybe that is where they come from. But ever since they came to our place, there has never been any name of the region where they came from. Yes. Appealing to the public to, like, really help us. Maybe unaweza ona hizi sura za hawa watoto, maybe you can connect. If kabisa kabisa you have any idea or anything that resembles maybe the whereabouts of these kids, we would appreciate so much if you come through for us, because we would really be so happy if these boys get to know their relatives and more so even their mother. And they experience the motherly love, because I know it's kinda difficult to stay in a place, in as much as we may give them good life, there's also that bit of, I wish we would know where we came from. And the biggest thing they told me, actually even yesterday, they would want to know why she left them. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Kavindanĩ ka ene nthĩ mekwĩthĩwa maitanĩa sikũkũ na kũvika ũkanganĩ kũthambĩa, nĩmakũlw'a methĩwe me metho na syana syoo na kũĩkĩĩthya kana nĩmaatĩĩa mwĩao ũla wĩkĩĩtwe wa kuma kĩw'ũnĩ saa 12 syavika. Ũũ nĩ kwĩanana na komanda wa volisi kauntinĩ ya Mombasa, Peter Kimani, ũla wamaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ ũsesei wa kwĩana kavindanĩ kaa mekwĩthĩwa maitanĩa masikũkũ. Vala ĩngĩ wamakũlya asyai kwĩthĩwa me metho na syana syoo. Ũu wooka kavindanĩ kala wakwatĩanĩa na andĩki ma maũvoo kauntinĩ ya Mombasa kũtwaĩĩsya ĩseso ya kũthesya beach ya Nyali, vala ene ianda mathingĩlĩĩla ene nthĩ kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũsũvĩa ũkanga. Angelina Muse ena maũvoo mbeange. Peter Kimani nũkũweta kana maovisaa ma volisi nĩmakwĩthĩwa kĩla kona kũĩkĩĩthya ũsesei kwa ala makwĩthĩwa maitambũka isionĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ sya kĩsũanĩ kavindanĩ kaa ka sikũkũ. I want to assure all Kenyans and especially those people who are coming to the coast for the holiday that we have put radical measures in place to ensure that we have enhanced security during this festive season, the Christmas period and the New Year. We have, to that, increased patrols, intensified both mobile and foot patrols, and even undercover surveillance. We shall be having our police officers patrolling the beaches. Nĩwamakũlya ene nthĩ na mũno mũno asyai kũsũvĩa syana syoo, aiweta kana nĩmekĩte mawalany'o me mwanya kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmatana ũndũ vaĩlĩte kavindanĩ kaa. We have had cases last season where children were separated from their guardians. So this time round, I want to urge the parents to take care of their children, but we shall be having a help desk where they will be able to report, and even those children who are found lost, they will have a place where we can keep the children and reunite them with their guardians. Ĩngĩ nĩwakũlya ene nthĩ kũatĩĩa mawalany'o ala mekĩĩtwe ma kũĩkĩĩthya kana nĩmauma ũkanganĩ saa 12 sya wĩoo syaminana na kũvika kwa vata wa ũsesei woo. Also want to caution those operating boats that they should not venture too far with the Kenyans into the high seas, especially when the tide is high. The Coast Guard, the Marine, and even the KWS have offered patrol boats that will ensure that everything going on within the beaches is being monitored and well secured. Kavindanĩ kau, mũtetheesya wa director mũvĩanĩ wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ Kenya Wildlife Service, Adan Ngala, nĩwamathokya ene nthĩ kauntinĩ sya kĩsũanĩ na ala makwĩthĩwa maitambũka isionĩ kĩvathũkany'o kwĩtanĩthya, vala wamakũlya methĩwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko nĩ kana kũsũvĩa syũmbe sya kĩw'ũnĩ. Which we suffer quite a lot. If we could kindly, all of us, develop some mechanism. Already we have some institutions, especially ourselves, we have containers that are kept just before the beach where the plastics and all forms of the glasses and all the pollution items or the wastes are deposited. So if we could kindly find the, we should not just throw things haphazardly here and there, because all of them, they will end up into the ocean and it is going to affect our marine resources, especially the turtles. Ũũ woka kavindanĩ kala makwatiane na timu wa andĩki ma maũvoo wa Coast Media FC kũthesya mawĩthyũlũlũko ma beach ya Nyali, vala mwene kĩvĩla wa timu ũũ Francis Mutalaki wathingĩlĩĩla vata wa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Na muhimu sana ni kuweza kutunza mazingira because sote ni watu ambao tumeweza kuathirika, na ndio maana tumeona ni muhimu wa kuweza kuja kufunga mwaka kwenye ufuo wa bahari, kuja kutoa hamasisho ili kila mmoja aweze kufahamu kwamba kuna umuhimu wa kuweza kutunza mazingira. Nafahamu ni msimu wa sherehe, na kwa hivyo basi, kila mmoja ambaye anakuja katika kisiwa hiki cha Mombasa na ukanda wa pwani, karibuni pwani, lakini tunasema tuweze kutunza mazingira, tuwe watu ambao tunathamini mazingira, na ndiposa kile kizazi cha baadaye kitakuja kutukumbuka. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. O na ĩtina wa ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandũ Wavinya Ndeti kwĩthĩwa avingũie ũthũkũmi wa kĩwanza kya ũkui kya Kangundo kwĩ mwainĩ wa thanthatũ mwakanĩ ũyu, maũndũ ma ũkui nĩmekwoneka maendee kwanzĩa kũtambaĩka. Ĩtina wa kĩwanza kĩu kũvingwa ĩngĩ nĩ kanzũ na kũnenga ene nthĩ ĩvinda yũmũ nthĩnĩ wa ndambũka syoo. Matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya ũtandĩthya Kangundo Julius Nzangi, ene nthĩ aa nĩmaweta kwa oyu vai ũthũkũmi ũendee kĩwanzanĩ kĩu na ngalĩ siendee kũoleka, o na kwĩthĩwa ve na nzama meũweta yatwaiw'e kĩmbithinĩ ya ũvanga maũndũ ma ũkui kĩwanzanĩ kĩu. Ĩndĩ mbikĩa oyu ene nthĩ nĩmethĩĩtwe mainyamaa yĩla mekwenda kũtambũka kwa kũla kwĩthĩĩtwe vate ngalĩ siũvika sokonĩ ũsu, ĩndĩ mbingĩ mũthya syĩthĩĩtwe syĩvika sokonĩ wa Tala Matũngũlũ. Boni Mũtĩsya ena ĩlivoti kwa wĩthĩano. Atongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa soko ũyũ wa Kangundo maweta kana nĩ thĩna mũnene ũla ũendee na kũmbĩla ũkui kĩwanzanĩ kĩĩ kya Kangundo, na wĩw'ano ũla waĩ vo na ĩtina wa kĩwanza kĩĩ kũvingwa nĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ mweinĩ wa thanthatũ wĩoneka ta ũendee na ũvetangwa, na mĩtokaa kũendeea na ũleka kana kũvetangwa kĩwanzanĩ kĩĩ. Na nĩtooka vaa kĩwanzanĩ kya matatũ nũndũ wa thĩna ũla twĩ naw'o, ũla waumĩlile o ĩvinda ĩkuvĩ ĩtina wa maũndũ amwe meĩvithanĩtw'e mamina kwĩkwa. Andũ ma Kangundo, nĩtwĩsie ũ notice kana mĩtokaa ndĩkũka ũndũ vaĩlĩte. Na ĩtina wa kũmanya kana mĩtokaa nĩekie kũka, twĩsie ũmanya kana kwĩ valũa waandĩkiwe kuma Masakũ ũatĩĩe nzama kana ũsami ũla wasamiw'e kũũya Kyeni Resort. Valũa yasya ngalĩ ikokaa na interval, na interval ĩsu tũimyene. Vai mĩtokaa ĩkũka vaa Kangundo. Nzangi endeea na kũweta kana maovisi ma kĩwanza kĩĩ ta mavingiwe na itumi itanamba ũmanyĩka nesa, aikũlya ala maĩlĩte ũtũngĩa mĩtokaa vaa mose matambya ala maĩlĩte na kũeka ũtũmĩa mavinda moo naĩ kana kwananga mwanya woo wa ivĩlanĩ na kũeka ũtũmĩa ene nthĩ ma Kangundo na nzĩa ila itaĩlĩte. Na ithyĩ twĩ na thĩna ona ovisi wavingiwe na andũ asu mavetwa ala manatwaa ĩ ovisinĩ kĩtuminĩ kya kana vai wĩa ũendee vaa. Ithyĩ twĩenda andũ maitũ ala mokĩte sikũkũ mbee mambeetwe mbaka vaa kĩwanzanĩ kĩĩ. Twĩenda ona syana iisyoka sukulu syĩthĩe mĩtokaa yĩ vaa. Tũyenda ũvoo waatĩĩaa ngalĩ kũya Tala. Na kũu kũnasamawa ithyĩ tũinaĩ vo na tũinaakũlw'a. Ethĩwa tũinaakũlw'a naitũ twĩenda mĩtokaa yũke vaa. Vai ũndũ ũngĩ twenda. Valũa ũsu ũnaandĩkiwe kuma Masakũ na waandĩkiwe na twĩ naw'o yu. O na mũndũ ũwenda no tũmwonie. Valũa ũsu ũnaandĩkiwe twĩenda ũkanzoliwe kabisa. Tũikwenda kĩndũ kya mũthemba, ngalĩ ivingũwe syonthe syũke vaa Kangundo. Ũndũ inookaa, ũndũ ngavana waisye. Kana mwĩasya ata? Ngalĩ ivingũĩwe syũke vaa Kangundo, ũndũ inookaa. Andũ ma soko nĩtũthĩnie mũno. Nũndũ syĩndũ sitũ syanenganwe kuma Ilovi, syĩlĩkw'a Tala, na syalĩkw'a Tala, imwe iyaa. Na ũsu nĩ wasyo ũendee kũũ Kangundo. Aya, kĩwanza kĩĩ Wavinya nĩwavungũie officially, na watũnenga ngalĩ ninokaa. Tũyĩsĩ ngalĩ inatilĩkĩile va. Ĩkia soko wa Kangundo. Na livoti ĩla ngwendaa ũnengane kuhusu kĩwanza kĩĩ kya Kangundo. Kuma ĩla twaendie kwĩ ngavana mwei wa 6, twaĩ matukũ 13. Twaĩ twaneena na ngavana ta ene nthĩ, na atwĩthukĩĩsya nũndũ nĩwĩthukĩĩasya andũ. Na atũalokeitea mũthenya wa ũtũtũngĩa kĩwanza. Na atwĩka nesa ooka atũtũngĩa kĩwanza. Na ngalĩ syambĩĩa ũka. Ĩtina wa vau, nĩtũũseng'a nĩ kyaũ kĩla kĩneethĩiwe ngalĩ sitũ syatw'ĩka iyũka. Ngula, administrator wa Matũngũlũ, ena administrator wa Kangundo, meeta kana Rita, mũndũ mũthũku, mũndũ tũneewie scandal mbingĩ mũno naĩ nasyo. Mathi mekala kyeni, maneenanĩĩsya kũmina kĩwanza kya Kangundo na kũsabotage maũndũ ala ma ngavana ũendee na ũtw'ĩka. Na nĩtĩsĩ syĩndũ ila syonthe manaendeesye vau mekale mesĩ ũu, na tũyĩtĩkĩla mũtũminĩe ngavana Kangundo na maũndũ ala maseo kũtw'ĩka o tũmwene. Nĩ maũndũ maingĩ mũno vaa Kangundo twĩsĩ nesa maendee na ũvinyĩĩwa na andũ asu, na kũvika ona ũmũnthĩ no twĩsĩ kana nomo maendee na ũvinyĩĩa kĩwanza kitũ na interest syoo. O vamwe nĩmaendee na ũweta kana mayĩsa ĩtĩkĩla maũndũ mate maĩlu kũendeea na ũtwaĩw'a ngalĩkonĩ ya ũkui kĩwanzanĩ kĩĩ, na ethĩwa weosa matambya maĩlĩte nĩmeũlasimĩka ũtwaĩsya mĩatĩanĩo kyumwanĩ kyũkĩte na thĩna wa kũsũngĩwa nĩ kĩwanza kĩĩ kũthũkũma o tondũ ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ wawetete kavindanĩ kala wakĩvingũa mweinĩ wa 6 mwakanĩ ũũ. Na tũyĩtĩkĩla, na etha ngalĩ iũvingũĩwa kuma Monday, etha ngalĩ iũvingũĩwa, ithyĩ naitũ twĩvanga kana tũyĩvanga? Etha nĩ maandamano, no tũandamane. Kana nata? Twĩtwae kuma ovisinĩ asu. Ũũ nĩ ũpusi, tũyĩtĩkĩla tĩenda kĩla kyeekiwe ĩ ngavana kĩatĩĩwe o kĩva. Kĩla kyeekiwe nĩ ngavana kwasya mĩtokaa yonthe yũke Kangundo na tokeni yosewa vaa yoseawa. Twĩenda mĩtokaa yonthe yũke. Nĩmwenda mĩtokaa yonthe yũke vaa? Basi. Na yaema kũka twĩka ata? Tũandamane. Yaema kũka twĩka ata? Tũandamane. Mwĩ tayari? Ĩĩ. Mwĩ tayari? Kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Mũno mũsyaĩĩsya Mũtongoi TV nũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũendeea kwĩloela vilingi wa maũvoo. Kwa oyu twamba kũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, nĩtũsyokethetye. Sikũkũnĩ nĩtwendaa maũndũ maseo, nũndũ yĩthĩawa yĩ ĩvinda ya kũtana. O nayo ĩ nzeve yĩthĩawa yĩ mbailu o ũndũ wendete. O naitũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩtũkwenda kũkwongeleela ũseo ũũ. Nĩtũũkũnenga discount ya sikũkũ ya kũtangasĩthya naitũ, nĩ kenda ũmanye nĩtwĩthaa tũkũtambũĩte. Ĩyosee mũthĩnzĩo ũũ wa sikũkũ tene. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0707065000 oyu. Lilikana, no ũtangasĩthye nginya Facebook page ya Mũtongoi TV na page ya Mũtongoi FM, o vamwe na channel kya Mũtongoi TV/FM YouTube. Yu kĩwanza nĩ kyaananie, nue wĩkwete, nĩ ofa ya Christmas na mwaka mweũ ya kũtangasĩthya viasala kana wĩa waku vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0707065000. Kĩla wakyumwa, syaũngama saa 1 wa kĩoko nthĩnĩ wa kĩlungu kya Tũathimwe. Nĩũvoya syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto, vamwe na itau, vamwe na mawũmĩsye ma ana mwenyu, na eĩtu a mwenyu, na asyai maku, ũndũ o na ve asyai mamenaa syana imwe. Nĩũvoya Yeova Ngai aũkomboe na kĩmena kya mũsyĩ. Vala elĩ kana atatũ mombanĩte ĩsyĩtwanĩ ya Ngai, nake e vo. Aũtangĩĩe na kĩwĩu kya mũsyĩ, aũtangĩĩe na kĩvũthya kya mũsyĩ. Tũkwate kyaũya kya kya veva vamwe vaa Mũtongoi TV, tũikũetee ũtavany'a wa Bishop Lazarus Musyoka, ũla ũtongoesye kanisa wa ATG, ũla wĩthĩawa nthĩnĩ wa hall ya KFA, ĩla yĩ vakuvĩ na Huduma Center na ĩsyaanĩtye na vengi wa Equity. ATG Machakos, where divinity meets humanity. Nĩ kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya, na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana asyai, syana ndiwa na ila syumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mĩvinyĩĩe kuma kĩsesenĩ kya kũsũvĩa syana kya Tumaini Children's Home, kĩla kĩ kanisanĩ wa PCEA Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nĩmakwata sikũkũ ya tene ĩtina wa mũvothi wa lĩu na syĩndũ ingĩ. Maineena kavindanĩ kala matwaĩĩsye ĩseso yĩĩ, ala matethekaa nĩmaelesya ũtanu woo maiweta kĩĩ ta kĩũmatethya vanene kumana na ũmũ mwingĩ ũla ũendee kũkũsĩĩwa, vala amanyĩw'a ala mathokete kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ maelesya matambya kauta ala kĩmatonyethetye. Judy John, mũũngamĩi wa kĩsese kĩĩ, nĩwasya ve vata wa ene ianda angĩ kũendeea kwĩkony'a mũvangonĩ wa kũkwata mbau andũ ala maumĩte mĩsyĩnĩ ya ĩla mĩvinyĩĩe ya kĩũkwati. Nimeshukuru, nimepata mahindi, maharagwe, sukari, mchele na mafuta na unga wa ngano. Hiyo ni sikukuu tosha. Mungu na awabariki, waendelee na kutupatia hiyo chakula na waendelee na kusomesha watoto. Tumaini has been of great help to me and to so many other students who come from vulnerable backgrounds, and I would also want to call upon different organizations to invest in Tumaini because I have seen the fruits of Tumaini. This is the right place to invest in. Tunawapea mahindi, tunawapea mchele, tunawapea unga, tunawapea mafuta, kila kitu kwa ajili ya kusherehekea the Christmas. Kupitia kwa mradi tumeona watoto wamejikimu, ambapo wengine wamefaulu, wameweza kusaidia their families zikagrow na wakasaidia even their siblings. So it's our prayer that even for the other community and the other organization that we can reach more families na pia wasaidie watoto. Education is power. We reach out to the poor children in the community, those who are orphans and the less privileged, and we provide for them. We provide food, we also provide education and clothing, and all as God would help us. We really call upon, you know, not only the institution, but even the community around that you can help us in helping these children. President William Ruto nĩwaumya wĩtano kwĩ asyai maee syana syoo kwa nzĩa ila syaĩlĩte nĩ kana kũkitana na mĩtuo myathe na kũĩkĩĩthya kana syĩko sya wanangĩko nĩsyaoleka Kenya. Ruto nĩwaweta kana kwĩleanĩla kũimina ũaani na kũkita kaũ wa mĩvaĩ vamwe na ũthoosya wa ndawa sya kũmila, aiweta kana asyai nĩmaĩlĩte kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũkita ũvuku Kenya. Kuweza kupeana. Serikali haiwezi kufanya kazi ya mzazi. Hawa watoto wetu, jukumu letu la kwanza kama wazazi ni kuhakikisha ya kwamba tunawafundisha watoto wetu, tunawaelimisha watoto wetu, tunawafundisha neno la Mungu, tunawashauri katika mambo ambayo sio mazuri na kuwashughulikia kwa njia tofauti. Watu wengi, wazazi wengi wanangojea serikali kushughulikia mambo ya watoto wao. Mimi nataka niwaeleze. Serikali inaweza kushughulikia watoto wetu, masomo ya watoto wetu, afya ya watoto wetu na kazi zingine. Lakini pale mtoto akishakosa barabara, wale ambao tunapambana na wao ni wahalifu. Wale wanaua watoto wengine, wale wanaendesha mambo ya madawa ya kulevya, wale ambao wanafanya mambo maovu, lakini mjue, wale wote ambao wanafanya hiyo mambo ya madawa ya kulevya, wanafanya maneno ya femicide, wanaua wenzao kina dada, hawa ni watoto wametoka kwa manyumba zetu, na ni jukumu letu kuwashughulikia ili wasifike mahali wanakuwa wahalifu. Jameni, nawauliza kama wazazi, as mothers, I want to ask of you as parents and especially as mothers to look after our children, to mentor our children, to teach our children, and to make sure that we have parents who are concerned about their children so that we can celebrate our children the same way we are celebrating Fatma and Sakir as they wed today. Nawauliza kabisa kwa unyenyekevu, kwa sababu tutakuwa na hatari kubwa kama taifa, and we will not have a future as a nation if we lose the young generation. Mũnene wa maminista, ũla ĩngĩ nĩwe minista maũndũnĩ makonetye nthĩ sya nza, Musalia Mudavadi, nĩwaweta kana silikalĩ ĩthũkũmaa vamwe na mĩvea kĩvathũkany'o kwaĩlya ũthũkũmi na kũthũkũma wendinĩ wa mwene nthĩ. Mudavadi nĩwaweta nũkũthũkũma kwa vakuvĩ na minista mwoloote mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen kũĩkĩĩthya kana vai kĩndũ kĩĩsa kũthi ũndũ vataĩlĩte. Aspects of consultation must continue as they have been doing before. In fact, in the coordination function, we work very, very closely with the Interior Ministry, particularly on matters of data, the NGAO, and to coordinate the government. We work very, very closely. And then also on matters of foreign or diplomatic issues, again, we are very closely intertwined. We are both, the two departments or ministries are in the National Security Council. So there's need to share a lot of information from time to time on the various issues, on matters of immigration, matters of work permits, issues around human rights and so forth. As they fall on your desk, they equally fall on the foreign ministry. So we are closely intertwined. Thank you very much, Your Excellency, Prime Cabinet Secretary, the PSs present here, the senior government officials in this ministry. First, let me thank you, Your Excellency, for taking your time off your very, very busy schedule to facilitate this transition. I must note that you are actually the brain behind the transition bill and properly coordinated transition processes. And I thank you very much for taking that time to be here. And I want to thank everybody here for being present, availing yourself at a very short notice, despite your very busy schedule, to come and receive me to this ministry. And I look forward to all of us working together to deliver on the security issues and the coordination of national government work in different parts of our country. I must say that I want to thank His Excellency the PCS for the work he has done, for the period that he has acted, not just in this ministry, but in many other ministries. And I think he's still acting in one more ministry up to now. And it hasn't been easy. And he does it with a lot of finesse and gentleness and quietness that is extremely admirable and which can only be achieved through many years of experience in public service. Ikundi 16 syĩvo sya mũika ala ve mamutha me mwanya kwĩ ũmũnthĩ nĩsyakwata ũtethyo wa maema na ivĩla kuma kwĩ mũvĩa wa mũika na syana, mathaũ, mĩvaĩ na maũndũ ma mbaĩ kauntinĩ ya Makueni ta nzĩa ĩmwe ya kũendeea kũkĩlya ũkwati wa ene nthĩ kwĩsĩla makundi. Minista mũvĩanĩ ũũ kauntinĩ ya Makueni, Engineer Sebastian Choni, aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũtongoesya ĩseso yĩĩ wodinĩ ya Kĩkũmbũlyũ kya Ĩtheo Kibwezi, nĩwakũlya amũika ala mena mamutha me mwanya kũkwatana kwĩsĩla makundi no kana maunĩke, vala mũno waendeea kumbũla vata wa kũsũvĩa malĩ ila makundi aa manengwa nĩ kenda makwate vaita na lato wa ũtethyo ũũ. Ũmũnthĩ twĩ na ndambũka kũu Kĩkũmbũlyũ South ya kũnengane maeema na ivĩla kwa ikundi sitũ sya self help groups, youth groups, PWD groups na welfare groups vaa Kĩkũmbũlyũ South. Nĩtwanengane ivĩla 800 na maeema 10 kwa ikundi 16. Nyanya nĩsiũkwata maeema na ivĩla, na ve imwe ingĩ nyanya siũkwata ivĩla nĩkwĩtha syĩ na maeema kana nĩsyĩkũkwatwa maeema. Tũendee. Programu ĩno nĩ programu ya gavana witũ ya kũtetheesya ikundi sitũ wĩthĩe nĩsyeetha na nzĩa ya kwongela ũkwati woo, na ĩla me na mbũmbano syoo ũkethĩa me na maeema na ivĩla mateũkomboa metũmĩa syoo, na ĩngĩ makakomboethya o ikundi ingĩ nĩ kana wĩthĩe nĩmaongela ũkwati wa kĩkundi. Na ũmũnthĩ nĩtwanengwa maeema, twanengwa ĩeema ya 100 na ivĩla, na ĩeema yĩĩ kũmũtembea kwa group nĩ kũthi kũtethya kĩkundi kyu mũno, nũndũ tũthiĩte komboethya ĩla ĩtũmĩka ta kĩndũ kĩtawa HIGA, kana income generating activity, vala tũkakomboethya ĩeema yu, tũikwata mbesa syũka kĩkundinĩ, twĩka maũndũ ta VSLA, twĩnengana loans, ũkĩthwa nĩwakwata loan ya kũthi kũva syĩndũ sya agricultural products. Ũisyoka ũikwata loan ya kũthi kũĩva school fees. Mũthenya wa ũmũnthĩ twĩ na ũtanu mũno, nũndũ nĩtwakwata ĩeema 50 seats na ĩeema ya 100 seater. Ithyĩ ta kĩkundi nĩtatana nũndũ ĩeema yu tũkaĩtũmĩa ta IGA, tũkakomboethya, tũkakwata mbesa, tũkongelela mbesa kĩnandũnĩ na tũkaetethya. Mũno mũsyaĩĩsya Mũtongoi TV nũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩloela vilingi wa maũvoo. Vau ĩvo ngũminĩa ũvilingi, nyie nĩtawa Faith Nthenya, na nakwĩtĩa maũvoo nĩ nake Teresia Mwende kwa nzĩa ya meko.